Ma bi xêr, şarê ma, miletê ma, rêembazên ma bi xêr, reyna zî ma bi xêr. Şima kotî mi vîrî? Ez raşt vajîrê, qandê yan zî hendê çand roj o, tam ewro 20 roj o ez Anqara der a, Îstanbul ra ame Anqara. Ama yew roj, yew şew zî vengî nêvêneta. Çunkî ma newi ra şênî kongra partîya wextê zemanê demî Deza-Par, kongreya lez. Ya zî pîlanê ma vatê leza bez. Kongre kî lez ib, leza bez ib, heqetenê zî zehmetê xo zaf î. Kongre kî ma vajî kî wextê xo de bi se, en kêm partî şina yan zî eşkina hîrê mangî cuwa ver de programê kongre nîşan bikiro, şîyarî yan zî hêşarî bidiro, vila kiro, neşir kiro, bar kiro, tomar kiro milet, belkî azayê newe, roşnaberê newe, rîyên newe, nameyê newe bêrî kongre vajê ma zî estê. La ina kongre çi heyfa ki kongreya leza bez yo ku mîyan zû ma vajê kongreya lez a. No semeda ewro 20 rojo Anqara de ma semêd û seba kongreya lez gurîyenê û xebitîyenê, kombeyîşê wertê xwu de kenê û ma kar û xebatê xwu wazenê biqedînê û vera qedeyîşî zî amo. Embazên şarê ma, miletê ma, pîlan ma ra hurmet, qican, cênan, çênan, pêron ra hurmet, domanan ra, qican ra, tutan ra heskerdoxê xwu ma erşawê. Rê embazên, ewro ra tipya tam new rojî tipya kongra ma ya lez, yan zî ku kongreya leza bez, itya de wertê cawgo etede ya, wertê partîyê ma Deza-Par caw werteyîn, mîyonîn ku Anqara de temsîlê pêro partîyê ma, partîyê wextê zemanê demî Deza-Par keno, itya ra ez nika hazirê kongra vera peynî bina. No semed ra kam ku biwazo bêro kongra ma, wextê ma teng bi, kongreya lez bî. No semed ra heqeten pêser armeyîşê embazan, çi lîste benî, çi nuşteyê bidê ma vajî YSK, Yargıtay û nata wetî pir karê gureyê ku burokratîk estîbî. Wextê ma teng bikî, ma însanê xwu yew bi yew dawet nikir, roşnaberanê xwu yew bi yew dawet nikir. No wesîleya ma silayey kenê, yanî ma şima dawet kenê kongra Deza-Par ya lez. Cay adresê kongre sêr pirdê, ma vonê, tirk vonê Demirkapı, Demirtepe Köprüsü, yanî pirdê asir, pirdê asirîn, GMK Bulvarı, no 29 û tîre 12 de kongra ma itya de yina roneyîş. Ma şima dawetê kongre kenê. Merhaba saygıdeğer halkımız, kıymetli vatandaşlar, merhaba. Evet, tam tamına 14 aydır olağanüstü kongreden sonra eş başkanlık sistemine geçtiğimizden bu yana yoğun bir tempoyla partimiz, Demokrat Zamanı Partisi, parti meclisimiz, eş başkanlar olarak elimizden geleni imkanlarımız dahilinde, hatta imkanlarımızın fazlasıyla iş yaptık. Bizi takip eden bütün vatandaşlar bunu biliyor. Bu kısa zamanda birçok siyasi partiyle görüştük. Bu kısa zamanda il il, ilçe ilçe, belde hatta dahil ülkemizi baştan başa hemen hemen gezdik. En son İstanbul, Beyazıt, Aksaray, Bağcılar, Göztepe, Yürüyüş Meydanı vesaire her yerde Zazaca ve Türkçe bildiriler dağıttık. İki stand açtık. İmza kampanyamızı bitirdik. 1 Kasım'dan bu yana Ankara'dayız. Bizim eş genel başkanımız Sayın Hüseyin Özdağ belli ailevi sorunlar nedeniyle, diğer sorunlar nedeniyle partimizin eş genel başkanlığında istifa etmesi nedeniyle siyasi partiler 2820. maddesine göre 45 gün içinde kongreye gitmemiz gerekiyordu. O sebeple olağanüstü kongre sürecindeyiz. 1 Kasım'dan bu yana Ankara'da yine bürokratik diğer bütün faaliyetlerin içindeyiz. Kongremizin tarihi 29-30 Kasım'dır. Kongremizin adresi parti genel merkezimiz Ankara'da, Demirtepe Köprüsü, GMK Bulvarı No 2912'de yapılacaktır. Bu kısa süre içerisinde biz normal, doğal olan kongre gitmediğimiz için, aylar önce kongre programı netleşmediği için önceden kamuoyuna duyurma fırsatımız olmadığından dolayı biz bu kongrede birebir hem siyasi partileri hem vatandaşları, aydınlarımızı kongreye davet etme fırsatımız olmadı. Diğer bürokratik çalışmalar, yeni sürecin, olağanüstü kongre sürecin yönetimini netleştirme faaliyetleri, deyim yerindeyse gündüz birçok faaliyet yürütürken hem bürokratik anlamda hem diğer alanlarda, akşamları genellikle toplantı üstüne toplantı yaparak partimizin olağanüstü kongre programını bitirdik, netleştirdik. İstişarelerimizi de dün itibaren bitirdik. Bugün gün itibariyle YSK kesin isim üye listesini tam imzalı, Yargıtay onaylı listesini aldık. Dolayısıyla haftaya, bu hafta değil, önümüzdeki hafta 29 Kasım ve 30 Kasım'da olağanüstü kongremiz partimizin genel merkezinde burada seslendiğim noktada yapılacaktır. Bu sebeple bütün vatandaşlarımızı kongreye davet ediyoruz. Evet, kıymetli vatandaşlar, olağanüstü bir süreçteyiz. Türkiye'nin gündemi her gün, evet, farklı farklı cereyan ediyor. Maalesef halkın gündemi keza farklı farklı değişen pek bir şey olmadığını söyleyebilirim. Bu ülkede sadece 42 milyon insanın kredi kartı borçlu olduğunu biliyoruz. Ve bu 42 milyon vatandaş ancak kredi kartının asgarisini ödeyebiliyor. Yani halkımız büyük bir ekonomik krizin içinde böyle bir ülke gerçeğiyle yüz yüzeyiz. Hepimiz bu ekonomik kriz, bu enflasyonun yüksekliğinden payımızı alıyoruz ve sıkıntılarını çekiyoruz. Maalesef bunlar ülkemizin gerçeği. Bu ülke yıllık 21 trilyon TL yurt içi ve yurt dışı borç faizine para ödüyor. Her yere para var, vatandaşa, asgari ücretle çalışan vatandaşa para yok. Emekliye para yok. Yani Türkiye son birkaç yılda 7 bin daha milyon dolarlı insanımız sayısı artmakta. Milyon dolarlı vatandaşların sayısı 270 bini buluyor. Ve bunların içerisinde milyar dolarlı olanlar da var. Ama Türkiye'nin en büyük parası 200 TL ile vatandaş, iki tane 200 TL'li, iki tane 200 TL'yi yan yana getirip bir karnı doyurcasına bir yemek, bir öğün yemek yemiyor. Dolayısıyla gündem çok yoğundur. Ama biz olağanüstü kongre sürecindeyiz. Gündemimiz kongredir. Demokrasi Zamanı Partisi yeni dönemde eş başkanlık sistemimiz devam ediyor. Ben Ali Demirel görevimin başındayım. Yeni dönemin eş genel başkanı Rojhat Çelikbira ile devam edeceğiz. Yolumuz uzun, çetin, engebelerle doludur, sorunlarla doludur her açıdan. Her açıdan, her açıdan sorunlarla doludur ama biz bu sorunları üstüne gide gide birlikte aşacağımıza inanıyorum. Hepinizi saygıyla selamlarken Kuzey Zazacamızdan güzel bir şiir var. Okuyabilirsem size şiirle kapatayım. Kata şêrî, se bikerî? Çimê mi kor bîyêne, mi rîyê to nêdîyêne. Na koyê ma, warê ma, mezelê mi bîyêne. Kota şêrî, se bikerî? To xo vîra bikerî. Ti mi vîra nêsona, ez çayê înkar kerî? Cahîla mi kota sona? Mi têna ca verdena. Mi to ra va ke meso, sona monina teyna. Kota şêrî, se bikerî, to xo vîra bikerî, ti mi vîra nêsona, ez çayê înkar kerî? Bimanên weşî de, reyna zî hetanê reyna babêkê ma bê. Ma xurt yenê, ma pît yenê, ma zixm yenê. Ma têna yo dawê ma esta, dawey heq û huqûqê nasnameyê ma Zazon, zonê ma, zagunê inê welatî de ca bigir, ma xebitîyenê, ma gurîyenê. Ma nî kewtî guney çi kesî, çi miletî, ma nî zî guney çi kes û çi miletî gênî. Ma têna barê xo de vanê kî ma zî estê, ma zî jo milet a, zonê ma esto. Bicîyo zonê ma Zazakî. Bicîyo miletê Zazan a. Bicîyo şarê ma pêro nê welatî de. Çi Tirk, çi Kurd, çi Pamak, çi Hemşîn, çi Laz û çi ey miletî bînê kî mi namê eynî nardî serê zonê xo. Pêro bicî bi nasnameyê xo, bi ziwanê xo. Û bicî, bicî, bicî miletê şarê ma Zazan. Xatir be şima.